Pégale, bríncale por ahí para entre medio y yo te grabo. Bríncale tú, yo te grabo. Si estuviéramos así, sí brinco. ¿Te vas a quemar? Oye, ma. ¿Qué pasó ahí también? Una mata que está ahí. Entonces la mora no se ve bien. Estaba afuera, allá afuera, donde está la mata sobre. Donde está la banqueta, pues, está allá en la orilla. No estaba ni aquí, no estaba ni tierra. Estaba la cantina. Vamos por hacerte la mata. No, pues son las ragas de ahí, con la máquina. Pues no sacan las matas de datos que estaban ahí. Un montón de matas de datos que estaban ahí.